Yieen yɛn kɛ idara mi jiääk mi cuer mi ŋa̱r kɛ gɔak. Ciɛ jɛn? Mi lo̱k yɛ. Lia̱a̱ mɛn tämɛ. Cia mat kɛ naath. Ɛ jɛn ku kɛk ku gat i̱ diaal tëlɛ te thi̱n. Ku duɔ̱ɔ̱r mi ri gat i̱ diaal. Tuny jiök. Ɛ täämɛ tuny jiök mi wä yɛn. Mi wä yɛn thiäŋ wä yɛn kɛ pen kɛ bek kɛ dhɔriɛn kä wä yɛn thiäŋ wä yɛn kɛ lät riɛn. Dee tuny jiök lɛ ŋot kɛɛl kɛ yɛ. Cɛ dee te kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ɣöö bia te kɛɛl kɛ na guɛcɛ na kɛ waŋ mi gɔaa. Luɔt ni ɣöö bia te kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö bi nɛy ti ŋuan ben kä yɛ. Tekɛ thi̱n mɛn i̱ ja̱a̱ŋ ɛn ɛ yɛn ja̱a̱ŋ ɛn jiɛ kalä. Duundɛ a kumɛ. Bi nɛy na joc ala kumɛ. Cäŋ kɔakɛ na kɛ yio̱w. Cäŋ kɔakɛ na kɛ yio̱w, a pakɛ na dupni kä ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn ɛ ŋäc jɛ dee ram i̱ ca kɔk kɛ yio̱w. Dee jɛn i̱ bi nyuur kä yiɛn i̱ ji̱. Dee cɔr dee waŋdɛ thia̱a̱ŋ. Kɛ ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tëë lat ya bakɛ latni. A yɛ ŋɛrɛ mi tɔt ya guam. Ŋäcnɛ bä ɣöö te nɛy kɛ bi kɛn. Duundɛ i̱ nɛy nyiɛ gɔaa lat. Ci ram kɛl lat wä nani. Kɔn buɔ̱ŋ rɔ moc nɛy kɛ ti gaŋ nɛy. A bi nɛy bi kɛn bä bi an ti nɛy wɛt bä. Bi nɛy kɛ wɛt mi go̱o̱rɛ bi kɛn. Ku rɔ pal piny. Nyuurɛ kɛɛl kɛ na. Kɛ ɣöö i̱ dɔw nyɔt. Ciɛ baŋ. Bi wi̱cdu la̱a̱t. Bi kɛn mi te a wɛɛt ɛn i̱ yɛn inɛn. Ɛn ɛ jɛn köök yɔm ɛ jɛn luaŋ yɛn ɛ lat. Mɛn dɔ̱ŋ i̱ go̱o̱rä bä la̱r i̱ jɛn ɛ. Mɛn dɔ̱ŋ i̱ go̱o̱r bi yɛn gɔw ɛna. Ka bɛ nɛy diaal. Ɛna ca kuɛth jɔwdun. Nööŋ ɛna puɔ̱nydun. Duɔ̱ɔ̱p mɔ lɛp yɛ min ya lar mi dan ɛ commissioner. Ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p lɛp yɛ. Yɛ thɔŋɔ. Wee jiɛŋni gua̱a̱r la jɛn ŋina. A wä thi̱n. Bi ram mɛ yɔ mi wä ben. Mi wä cop cieŋ. Kɛ na gak kɛ wä ci ɣɔn kɔn ni ɣän duɔ̱ɔ̱r ca lät kɛ na. Kɛ wä ca lät kɛ na. Kɔn kɛ na gɔaa. Kä nyuur kɛ na gɔaa. Kɛ wä ciar bi däk kɛ mɛn kun kä ciar bi däk kɛ ciɛ man dun. Ram a go̱o̱r ɣöö däk na bɛ wä dhɔriɛn, na wä däk dhɔriɛn bä tëë thi̱n. Cɛ ram a dan ɛn ca lat. Jɛn cɛn a bi rit kɛ riet politician mi na riet a rit a gat luaari. Kɔ ji̱n a thɔl na thɔl yɛl dee cɛ ɛn ŋäc yɛn la rɔ ci jɛ mɛr. Ci jɛ rɔ mɛr mɛn ɣöö cop gua̱a̱n dee ɣä ma bi pi̱w thi̱n ɛn ŋäc yɛn ɛ tɛth thi̱n. Ci wa ŋuk i̱ peret go̱o̱r dee pi̱w ku ji̱ ca ca kä mak. Kä lɛ ni kɛ lat in gɔaa na. Ka jaak ti ŋuan cuŋ a kɛl kɛ yɛ. Pan jɛ ruac kɛ dhol thiɛɛni. Dhol thiɛɛni baar. Bikɛ ben kä yɛ cɛn ciötkiɛn bi rit. Kä ja bal a lar i̱ ŋakɛ ben kä kɛn ni ben dɔ̱ŋ dee lɛ pen jak. Gatdun ni Pariɛk. Ca yun ma nyaak ner ɛ yɛ kä jɛn i̱ bä cuɔ̱ŋ kɛɛl yɛ kä jɛn i̱ mi wa yɛ jiök yɛ dɔ̱ŋ ti thi̱n in täämɛ. I̱ yɔ̱t i̱ jɛ. Kan cop ɛn a kɔn cop jiɛ ciɛrɛ. Gat lɔŋ mɔ banɛ juɔc raar. Ram mi jiääk. Mi lät ti jiäk. Luɔt nɔ cɛ gɔaa ɣöö dee yɛn tekɛ. Gat ŋuɛ̈tni dhɔl tiɛtni. Mɔk run. Cia duŋ bucni mëëdan mëë ca la̱t kɛnɛ duŋ bär. Cia nyɔk ɛ loc thi̱n ɛ tämɛ bi gua̱nikun ɛ kɛl ɛ ti. Bikɛ tëk ɛ tämɛ ala ɣöö bi lɔcdiɛn tɛɛth bikɛ run ɛ kɔ̱ŋ bi kɛn ɛ nak la kɛn nyɔk wee dɔ̱ŋ i̱ wec te luɔt. Cia wec luäŋ. Ci yɛn wec luɔcni gua̱a̱dɛ mëë görkɛ. Raan ɛ kɛk. Dee mɔ ca duŋ kɛn kɔn cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ ɛn ŋäc yɛn ɛ cɛ dee jal. Kä ca dee luny bɔ kä South Africa. Ɛ täämɛ tɛt kɛ duɔ̱ɔ̱r ci na dual. Hey, cia wä kä bo̱o̱r ruac. Hey, ci cia wä jiɛ. Canɛ kulɛ wäni beny kɔn thuɔ̱c ŋa. Ɛ? Ci kɔn wäni. Kä a yo̱o̱ ɛ duŋa. Mi ɛn cä jiɔk ɛ Riɛk Macar ji̱n. Nɛɛku te dee bi nɛɛkɛ joc. Ɛ thil pɛl. Yɔ bi nɛ i̱ cɔl bi nɛ i̱ jiɔ ber. Yɔ wi̱i̱ ben lo̱k bi nɛ i̱ jiɔ kä wer bä. A jɛ ruac politician in di̱i̱t in mino. Ɛn ɛ ŋäc yɛn ɛ. Kɛ ram mi ciɛ joc kä lo̱k ji̱ di ran lɔ cɔl di lɔ ciöl thɔl. Ɛn da yɛ pek in gua̱a̱th tëë thi̱n. Ɛ jɛ lat ala lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p. Yɛn dhɔɔlɛ di. A di̱i̱t kunɛ di. A di̱i̱t kunɛ di. A kɛ nak a tɛt kɛ dun. A di̱i̱t kunɛ di a kɛ nak a tɛt kɛ dun. Gar cia, ka cia dual. Yɛn ca duɔth i̱ gar kɛl wen gar mi na cil i̱ ciaŋ. Wec tëëkɛ cien. Wec la na ciɛnɛ. Warɛgani ti jäl ɣa̱a̱t ti. Tin go̱o̱ny kɛ ɣä kɛɛliw. Kä warɛgani tin gɔ̱a̱ny kɛ yɛ. La ka gɔ̱r Bo̱r Biɛl kɛ tet. Ɛ täämɛ kɛ duɔ̱ŋ, kɛ duɔ̱ŋ, kɛ duɔ̱ŋ waw teny, duɔ̱ŋ waadu. Ɛn ɛ ya bi tet. Wec ɛmɛ di̱i̱t. Wec di̱i̱t ɛ. Kɛn yɛn ɛ ɣɔaa cärɛ mëë a nyia̱ŋ bap raar, ɛn ŋäc yɛn ɛ bäm nyia̱ŋ ni raar nɔmɔ. Kɔŋ ruɔ̱n ruac ɛ jɛn inɛ. Gat ma carɛ jiök inɛnɛ. Wer duɔl, wer kä wi̱can, wer kä jɛ rɔl wi̱can bia wä duɔl, bia wä jek. A kaŋ kä bä kulɛ wee di cɛ bɛ nhɔk. Ti gat ma carɛ yɔt ɛ wäär. Kɔŋ ruɔ̱n ruac ala Adar State. Ka wä kä ji̱n bi ɣä duɔl ji̱ cɛ mi duɔl ɛ. Kɔ ŋa duer. Kä ŋa cuɔ̱ŋ cär dee moc duer yɛn dee duɔl ɛ dɔɔ. I̱ yɔɔ bi kɔn ɛ bɛ nhɔk. I̱ ɛ kɔŋ ruɔ̱n luɔc bi banɛ nhɔk gi̱i̱n nɛɛni ti ji̱ mi te kɔn nyuur. Kä guɛ ɛ nhɔk kɔŋ ruɔ̱n luɔc. Ci rɔ jɔɔk gör kɔŋ. Ɛn pan cɛ lɛ yɔt ikä. Mi naan i̱ kɛn ɛ yɔt ikä. Ɛn gat ma car. Ɛ jɛn ɛnɛ mëë kɔŋ ruɔ̱n luɔc ba woc. Cɛ jɛ ɛ ciɛ jɛ. Mi kɛ dee ni di ya kuany ba kɛ nyɔk ɛ wuc. La wee kä ka̱th ɛmɔ kɛ yɛ guic i̱ duɔ̱ɔ̱r ku ciɛɛr kä mi. Kä mi dɔ̱diɛn. Cɛ jiɔk ji̱n a ŋotdɛ. Ciɛ ca lat kä mac wutni. Tëë ti̱i̱m ya beni. Ti̱i̱m mɔ ya kuany la bäkɛ kä kɔn ni ba mal bɛ lat. Mal ba bɛ lat. Kɔn ta̱y i̱ duɔth ni ni̱n i̱ tɔt. Kɛ cäŋ ɛ wäl walɛ i̱ duɔth ni ni̱n jɛ nar. Kɛ cäŋ ɛ kɛl ɛ pay bä ŋuan ba contentment ba tuɔk ba la tuɔk ɛ nɛy ti bi wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛ contentment ɛmɔ cɛ wec thuru wuɔcɛ rɔ thi̱n cä wɛɛc. Dee nɛy kulɛ wen i̱ kä kɔn kɛn kɔn ji̱ IO. Ram mi bɛ nɛy bi la̱t i̱ thuru. Kä ci kɔn ɛ gɔ̱r i̱ jɛn gua̱k contentment. Kä mi kɔn wä thi̱n kɔn dɛny ciɛk bi thät tuut bi thi̱n ɛ nyɔk. Ɛ ɣöö bia jal ɛ gɔaa ci kɔn jɔk car dee pɛl ko̱o̱c mëëdan ɛ ci kɔn dee jɔk car kap kɛn ɛ kɔn. Gɔ̱r kɛn i̱ yɛ kap kɛn i̱ yɛ duŋni lath kɛ yɛ jɛ. Warɛga ɛ dan ɛ ca yɛ gɔ̱r kɛ jɛ nɛy ti jɛn bärɔw. Ɛn i̱ yɛ rɔɔd cop ɣän ɣɔn. Duɔ̱ɔ̱p ɛn dan ɛ jal yɛ a thil ram ɛ ruac kɛ raan. Kä jɛn ɣän duɔ̱ɔ̱p ɛnɔ. A rɔɔd ɛn moc kɛ ŋa̱t ɛ contentment mi dɔ̱diɛn mi bɛ nɛy rɔ̱ la lath thi̱n. Nɛmɛ ciɛ duŋni. Kua̱r kut ëë cia kuany. Ɣɔ̱ɔ̱du ɛn tämɛ cɛ la dɛwlɛ lar jɛ dɛwlɛ. Ca wä tëë bi yɔ ɣɔ̱ɔ̱du. Ca liŋ ɛ nɛy di kɔ̱kiɛn ca wä ɣɔ̱ɔ̱du. Ba wä i̱ tëëkɛ mi yɔ nyɔt. Tëëkɛ mi yɔ dɛmɛ. Ca cu mi yɔ dap wä i̱ cu mi yɔ jɔ̱ɔ̱n dap ba wä nɛ. Nɛmɛ yakɛ lukɛ mɛn i̱ dee nyikɔ. Cua i̱ cam thi̱n gua̱l bä gɔp i̱ duɔ̱k gɔaa ya wä dap baŋ mi yɛn ɛ lukɔ. Ti bia kulɛ wä ni i̱ däbaŋ i̱ wä bi nɛy wä bo̱r ruac. Ba ruac wä lɛ guic. Wä cak cak ca yɛt mi nɛn gat. Kä guɛɛ jɛ ka̱n ri̱t riet ɛmɔ. Mëë inɛ i̱ wä cä wä ŋut tɛt yɛn ɛmɔ kɔn mëë inɛ lar bi nɛ nyuur di nɛ nyuur bä. Mëë inɛ lar cak ɛŋɔ.